Epke Zonderland fol selsfertrouwen nei EK. Froulju Hearrenfean op jacht nei earste priis. En Lieuwe Westra set yn op trijedaagse fan De Panne. It is moandei 28 maart, dit is de sport yn Boppeslach. Goejûn, yn it kommende healoere yn dit programma wer omtinken foar de Fryske sport. En neist al neamde ûnderwerpen wiene we dit wykein ek noch by de wedstriid yn de haadklasse snein tusken Snits Wyt Swart en Alcides en ek noch omtinken foar hurdfytsen, de omloop fan de Veenkoloniën. Dat aansen, no earst turnjen. Want Epke Zonderland, hy sette ferline wike de turnwrâld op 'e kop. Mei de kombinaasje fan de Cassina en de Kovacs brocht hy publyk en media yn fervoering. En ek de konkurrinsje stie ferbaasd. Mar Epke sels wol mear, want hy wol de Cassina eins kombinearje mei de Kolman. It úteinlike doel, dat binne de Olympyske Spelen yn Londen. Mar oer twa wiken is it Europeesk kampioenskip yn Berlyn. En dat is dan de earste echte krachtmjitting. En dus wurdt der op it stuit hurd traind op It Hearrenfean. In hektyske wike hat er achter de rêch, Epke Zonderland. Mei syn Cassina Kovacs makke hy grutte yndruk yn Parys. Epke Zonderland. Impresionante. De media dûkte der boppe-op. It is fansels ek wol hiel bysûnder, sa'n kombinaasje, mar dit hie er net ferwachte. Nee, ik hie der ik hie my helemaal net op ynsteld. En normaal gesproken hè, sit ik net nei in World Cup. En dit is no wol bysûnder omdat it in nij systeem is en de, de top tolve fan de wereld wurdt útnoadigd. Dus ja, dit wie wol hiel erch nivo, mar eh, nee, ik hie net ferwachte dat der safolle media-aandacht op ôf soe komme. Het is natuurlijk fantastisch. Eh, er zitten daar 11.000 man en eh, die gaan helemaal uit hun dak als die jongen zijn oefening draait. Ik doe nu al een periode die Kovacs Kolman. Nou, er is nog steeds niemand die het doet. En ik heb in Japan zeer jongens die erop trainen om vlucht, zulke vluchtelementen mij, of te combineren. Maar ja, echt in de wedstrijd is het dan een stabiel genoeg. Dus ja, ik denk dat de kans ook nog heel lyts is dat, dat ze, doordat ik het nou al die moeilijke oefening doe, dat iemand oars beter zal presteren. Uh, oer in healjier of op de Olympische Spelen. Iedere keer weer heb ik hele grote bewondering dat hij in die situatie het voor elkaar krijgt om zijn trucje te doen op die stok. Dus heel knap. Seit trainer Daniel Knibbeler. De training fan juster bestiet út losse ûnderdielen. De eleminten wurde dus apart fan mekoar oefene. Het niveau is zo hoog dat je, dat je niet kan verwachten dat je iedere dag een, een oefening draait of, of meerdere. Maar hij zit nu op het fysieke niveau dat hij drie keer per week een oefening kan draaien met, met alle moeilijkheid erin. En dat is goed genoeg. Want fysiek gaat het redelijk goed met hem? erg goed zelfs, ja. Hij is erg in vorm en de blessures die zijn onder controle. Dus absoluut, het gaat erg goed. Dy oefening, de Cassina Kolman, stiet oer twa wiken wer op it programma. Dan is it EK. Al is it gjin must dat it slagget, want de echte druk leit letter op it WK. Het is inderdaad net nodig om Europees kampioen te worden. Maar ja, ik heb een oar doel dit jier, dat is kwalificeren voor de, voor de Olympische Spelen op het WK. En dan heb ik hem wel nodig. Dus daarom wil ik dit uh, toernooi al gebruiken om het, uh, om het een keer te proberen. En dan heb ik daarna nog een healjier om, uh, ja, om het nog stabieler te maken. En, ja, en natuurlijk een goed gevoel als ik als het nou al lukt. Dus, dus ja, daarom inderdaad, ik heb net alleen een doel om Europees kampioen te worden, maar ik ja, een doel om ja, een goede progressie te maken. Mar as wy it sa ynskatte, moat it yn Berlyn wol slagje. It liket him sa maklik ôf te gean tidens de training. Hoe faak ferbaast hy jo? Iedere dag nog. Absoluut. En waar zit die verbazing in? Nou, dat hij iedere dag toch weer alles op kan brengen om die ongelofelijke skills, zo noemen we dat dan maar, eruit kan halen. Ondanks zijn pijntjes en zijn blessures. Dat is heel knap. En dat is genieten, ja, iedere dag weer. Je wordt bijna fan ook dan toch als trainer? Ja, absoluut. En dat bringt ús werom nei fjouwer jier lyn. Doe stie Epke ek foar inselde opdracht, tawurkje nei kwalifikaasje foar de Olympyske Spelen. Mar der binne grutte ferskillen. En it grutste ferskil mei doe is Epke sels. Ik kin my noch goed herinnere dat toen wie, wie, moest ik echt maximaal presteren. En nu kan ik gewoon een, eigenlijk een degelijke oefening turnen en een stikken nog. En dat komt, ja, het ik te krijen, maar uh, Mei de stabiliteit dy't gewoan folle heger is. Dus oan de iene kant, ik ken folle mear, mar ek gewoan troch dy erfaring dy'tst hast, dan kinst gewoan elke wedstriid kinst folle better omgean mei de situaasje as in kear iets tsjin sit. Minder gau gestrest ek? Ja, sowieso. Ja, dat, gewoan dat, al dat soart dingen, dat, dy erfaring dy'tst mei hast nommen, dy, dy jout dy ja, mear sekerheid en dêrtroch krijst mear zelfvertrouwen. En ja, ik stap no eigentlik hiel oars in, oars in toernoai yn. Ja. Al bliuwt ien ding itselde, de moeilikheid fan kwalifisearjen. Want elkenien tinkt no miskien wol dat it hast wis is dat de rekstokspesjalist nei Londen giet, mar sa maklik leit it net. Dat is eigentlik in soart fan favoriterol, mar ja, de kwalifikaasjesituaasje is, even, is eigentlik itselde. It is noch steeds hartstikke moeilik, helemaal as spesjalist. Ik wie natuerlik toen echt in allrounder noch, 2007. No bin ik, no bin ik in, troch blessueres noodgedwongen in toetsenspesjalist. En dêr wurdt it net makliker op om nei de Olympische Spelen te gean. Dus ja, der binne ek noch wol behoarlike ferskillen. Ja. It fertrouwen is lykwols grut, hiel grut. Dizze turner is neffens syn trainer fan eksepsjonele klasse. En wy kinne it allinnich mar mei him iens wêze en fertrouwe der dus op dat it goed komt. Epke gaat gewoon samen met Daniel Knibbeler naar de Olympische Spelen, toch? Uiteraard. En dat byld fan dy Olympische Spelen, fan datst fan it rek ôffoelst, dat sjogge we ek noait wer, toch? Nee, nee, nee. Dat, is, dat eh, sit seker net yn de planning. Mar dat is ynderdaad ek it grutte ferskil. Toen uh, makke ik gewoan folle mear fouten. En, uh, en no, uh, ja, sinds de Olympische Spelen is it, no, ik kin my net herinnerje dat ik fan de rekstok bin ôffallen. Eigentlik net, ik tink helemaal net mear. Dus nee, dat sille we net mear sjen. Nije wike tongersdei sân april moat Epke him kwalifisearje op it EK foar dy finale, dy't op snein tsien april turnd wurde sil. De takomst fan de earedivyzje foar froulju stiet faai. In pear wike lyn wie der noch optimisme doe't de KNVB oanjoech fierder te wollen mei it projekt. Mar yntusken hawwe AZ, Willem II en ek FC Utrecht oanjûn op te hâlden mei frouljusfuotbal en dat feroaret de saak. Krekt op it momint dat de froulju fan Hearrenfean wol sukses ha, komt der dus mooglik in ein oan it ferhaal. Mar sneon moast der wol gewoan fuotballe wurde yn de kwartfinale fan de beker tsjin FC Utrecht. De mannen fan Hearrenfean binne dit wykein frij en dus kin de offisjele spilersbus brûkt wurde troch de froulju. Ofrûne wike waard yn de kompetysje mei trije nul ferlern fan koprinner Twente. De achterstân groeide dêrtroch nei seis punten en it kampioenskip is dus fier fuort. De beker is dan ek dé kâns op sukses. Goedemiddag. Is dit een beetje de laatste kans op een prijs dit seizoen vanmiddag? Nee hoor, we hebben nog twee kansen. Want het kampioenschap is dat na van de week tegen Twente is dat niet een beetje uit zicht? Een klein beetje wel, maar goed, ze moeten onderling ook nog tegen elkaar. En, dus ja, goed, je hebt nog een klein beetje in eigen hand, denk ik. Dus ja, wij hebben ADO gehad en we hebben Twente gehad. Ja, goed, we komen elkaar ook nog een keer tegen. Dus ja, alles kan nog. Maar de beker is it meast realistysk en dat soe de earste priis ea wêze foar de froulju. De fraach is oft it ek de lêste wêze kin, want nei AZ en Willem II sjocht ek Utrecht gjin heil mear yn it frouljusfuotbal. Dêrtroch is der ek by Hearrenfean twifel ûntstien oer de takomst fan de froulju. Kijk, de situatie dat Utrecht zich terugtrekt, dat heeft alles veranderd. Want dan blijf je met 5 clubs. Ja goed, dan kun je gewoon niet spelen. Dus er moet gewoon een club bij komen. En zolang dat nog niet gebeurd is, ja goed, dan is er ook bij Heerenveen twijfel. Maar goed, achter de schermen wordt heel druk gewerkt hoor. Om het allemaal wel voor elkaar te krijgen. Dus ik ga ervan uit dat het allemaal lukt. En dus tinke de froulju fan Mulder net nei oer takom jier, mar gean se op jacht nei sukses yn de beker. Mar dan moatte je net begjinne te knoeien achteryn. Lisanne Schareman ferspilet de bal oan Dominique Vugts, de topskutter fan Utrecht, mar dy sjit no net mei skerp. Mar de Feansters binne warskôge. By Hearrenfean is it spul ôfstimd op de rappe Shanice van de Sanden. Dy wurdt faak djip stjoerd, no troch Sjoerd Hou. En dan toant Van de Sanden hoe fluch oft se is. Se rint Compier en Bonnes derút, mar dan spilet se de bal krekt te fier foar har út en kin Denise van Luijn yngripe. Mar Hearrenfean komt better yn de wedstriid en set Utrecht ûnder druk. Dit is in knappe aksje fan Van de Sanden. Mar dan it ferfolch. Se fynt Sylvia Smit. Dy hat gjin kontrôle, úteinlik de bal by Marije Brummel. Mar nee, dat is nea. Spitich dat it goede tariedende wurk net beleand wurdt. Utrecht en Hearrenfean troffen elkoar al twa kear dit seizoen en twa kear einiget yn in lyk spul. De ploegen binne dus aardich oan elkoar weage. Dit is Tessa Oudejans. Vugts siket Manon van der Boogaard en dan Olde Lohuis. Dy bal ploft op de latte. Se kin der sels om laitsje, mar hast in eigen goal. Yngoai foar Sjoerd Hou. De bal bliuwt binnen, mar de grinsrjochter dy flaget. En dus pakt Hou de bal yn 'e hannen. Mar dan flaget de bêste man wer, no foar hands. It is net te leauwen, in belachlike aksje, mar wol in frije traap foar Utrecht. Van den Boogaard siket by de twadde peal Tessa Oudejans, gefaarlik! Sa hie dy ûnterjochte frije traap samar sukses opsmite kind foar Utrecht. Van den Boogaard wer mei sa'n hurde frije traap en by de twadde peal stiet Bonnes. En sa komt der in soad gefaar út de deade spulmominten by Utrecht. Mar de twadde helte is fuotbaljend in stik minder as de earste. In soad balferlies oan beide kanten en it is betiden rommelich. Brummel dan foar Sportklup Hearrenfean. Fynt Spitse. Dit sjocht der dan wol aardich út op Sylvia Smit. Dy kin frij trochrinne, fynt de fiere hoeke en ja hear, it is 1-0 foar Sportklup Hearrenfean. De earste echte goeie oanfal fan de twadde helte en it is raak. Moai paaske fan Spitse mei de bûtenkant fan de foet. En Smit makket it prima ôf. Denise van Luijn krijt noch in hantsje tsjin de bal, mar it is net genôch om it skot fan Smit te kearen. En Utrecht moat dan komme yn de slotfaze. De druk wurdt opfierd. De bal úteinlik by Lianne de Vries en dan de rêding fan Roxanne van den Berg. Sa bliuwt it 1-0. Yn de blessueretiid noch in corner foar Utrecht. Van den Boogaard op Blankenstein en dan fan de line helle troch Sishoet Hou. De spanning nimt ta, ek op de bank. Mar dan is it dien. Hearrenfean wint mei 1-0 en de froulju pleatse harren foar de heale finale. Ja, super. Ja, ik denk dat dit de enigste prijs is die we nog uh, kunnen pakken dit seizoen. Dus ja, dit is natuurlijk super dat je hier gewoon eh, met 1-0 wint. Ja, zeker in een week waarin je ja, de competitie eigenlijk uh, verspeeld hebt. Ja, ja. ja, de achterstand is 6 punten. Je moet natuurlijk nooit opgeven. Maar goed, uh, het gat is groot. En uh, nou, wij moeten de komende wedstrijden gewoon gaan winnen. En dan uh, uiteindelijk zien we de competitie wel ja, waar we dan staan. Maar ik denk dat we nu gewoon ja, voor de beker moeten gaan. Ja, knappe oerwinning yn in sfearfolle ambiance. Yn de heale finale moatte de froulju trouwens no opnimme tsjin uh, ADO Den Haag. En dy wedstriid wurdt spile yn it wykein fan 16 en 17 april. Mocht Hearrenfean winne, dan spylje se ek de finale yn eigen hûs. Fuotbalferiening Snits Wyt Swart fjochtet tsjin streekrjochte degradaasje út de haadklasse C. De ploech fan trainer Johan Groote stiet op it twa nei ûnderste plak. En dat plak jout noch wol rjocht op promoasje-degradaasjewedstriden. En dit liket eins ek it heechst helbere, omdat it gat mei de ploegen dy't boppe Snits steane al seis punten is. Gjin oansprekkende resultaten foar de Snitsers dit seizoen. Se fuotbalje meastal wol aardich mei, mar ha muoite mei de einpaas en dus mei it skoaren. Juster tsjin Alcides wie it net oars. Nei in kertier spyljen krige Snits de wedstriid aardich ûnder kontrôle en kreëarre sels kânsen. Goeie oanfal en it skot fan Ramon Giro Batalla. Mar it wurdt maklik pakt troch keeper Pieter IJzerman fan Alcides. Alcides stiet net foar neat op it fjirde plak yn de haadklasse C. En se krije út en troch te folle romte. En troch miskommunikaasje flaters op it middenfjild. En sa ûntstiet dizze ûnferwachtse kâns fan Stefano Assenberg. En sjit slop yn, maklike proai foar keeper Ernst Pieter Bantema. Yngoai foar Snits Wyt Swart. Klaas Schotanus giet moai om syn tsjinstanner hinne. Draaien oan it ôflizzen is te koart. En dan komt it skotkâns noch foar Wybren Visser, mar dy sjit royaal njonken. Op dit stuit hie Snits folslein kontrôle oer de wedstriid. Kees Maal. Op Ramon Giro. Ramon Giro kapt en draait en kriget dan Kees Maal op lêste kâns noch om te sjitten, mar dat giet ek wer royaal njonken. Alcides hat der muoite mei. Nikel Soko mei de ynset kin fuortkapt wurde. Is it Freerk de Jong dy't de bal op 'e nij ynbringt. Oan in flater fan de ferdigener komt de bal samar foar de fuotten fan Wybren Visser. Mar dy syn ynset mist it doel. Mei noch in healoere spyljen begjinne de Snitsers te groeien. Lange ballen fan beide kanten, mar dat jout hjir Erik van Lezen wol in útsprutsen mooglikheid. Mar lokkich foar Snits Wyt Swart giet de bal foarlâns en njonken it doel. Op slach fan rêst kriget Snits in frije traap op in moai plakje. Hy wurdt nommen troch Ramon Giro. En fia in ferdigener en de bûtenkant fan de peal njonken. Keeper Pieter IJzerman like wol wis te wêzen fan syn saak, mar it skeelde net folle. Twadde helte begjint mei in grutte kâns foar Alcides. Gjin bûtenspul foar Lazaro Ben. Syn stift is net heech genôch. En dan is de rêding fan keeper Ernst Pieter Bantema kreas. Snits kriget it efkes dreech. Geklungel yn de ferdediging. En dan it útferdedigjen is ek wer net goed. Dan is de kâns foar Martin van 't Ende en wer is keeper Ernst Pieter Bantema de boppelizzende partij. Alcides besiket druk te hâlden. Mar sa ûntstiet dan de kâns op de counter. Kees Maal mei de pass op Elwin Kloosterman, dy't in prima wedstriid spile. Mar dan spilet hy hjir de bal te fier foar him út. Mar it wie dochs wol in hiele goede mooglikheid om op 1-0 te kommen. It is dan wol dúdlik wa't skoart dy wint de wedstriid. Björn Zwikker en dan de goede oansluting. Mar dan wer de lange bal. Mar dy wurdt goed kontrolearre troch ynfaller Bakker. Mar syn ôfwurking is lokkich foar Snits net al te bêst. Alcides socht hieltyd faker de lange bal. En dy komt hjir dan goed oan by Björn Zwikker. Mar dan is dêr de rêding fan Ernst Pieter Bantema. En dy mei der wêze, sa bliuwt it lokkich foar Snits 0-0. Snits loert mei twa nije minsken yn it fjild op de counter. Dat is de ûnderskepping. En dan is ynfaller Erwin Zwart fuort. Bliuwt hjir sterk oan de bal. En dan is de pass op Sido Grin, de oare ynfaller, ek goed. Mar syn ynset is fierstente wyld. Wat in mooglikheid lit Snits hjir lizze. En dan komt de úttraap fan de keeper fuort en daliks by de Snitsers. En yn 20 sekonden ûntstiet de twadde grutte kâns. Mar ek Klaas Schotanus is net krekt genôch yn syn ôfwurking. Beide ploegen sitte der dan trochhinne, mar it slotakkoart is foar Alcides. Martin van het Ende, dy kriget hjir de mooglikheid om de trije punten mei te nimmen foar Alcides. Mar ek hy mist. En sa einiget it yn 0-0 en mei Snits miskien wol bliid wêze mei in punt. Sjoen de wedstriid wol. Tuurlijk fan tefoaren wist gewoan elke wedstriid is nou krusiaal en moast gewoan trije punten pakke. Mar ast sjochst nei de wedstriid dan uh, is it gewoan terecht tink ik. En dan wie dat foar ús wol it maksimale. Tuurlijk krijst wol in pear lytse kânsen, mar ik tink ast wat ôfweechst fan dy fan hun dan uh, meie we blij wêze mei in punt. Van de ene kant had ik gehoopt op drie, maar helaas. Het is, uh, ja, het is ook sprokkelijk en uh, je moet gewoon vol voor de winst gaan. En dan uh, kijken we waar we eindigen. Gean wy nei de stân yn de haadklasse C. Bekwik út Grins giet oan de lieding mei 47 punten út 21 spile wedstriden foar WKE en HSC 21. Wy konsintrearje ús even op de ûnderein, want dêr fine we de Fryske ploegen. Snits wyt swart op it tolfde plak mei 18 út 21. Twa ploegen degradearje dus streekrjocht en it sjocht der somber út foar it Ljouwerter FVC en Rheden op it fjirtjinde plak. Bart Riepma fan Aldeholtpea is sneon twadde wurden yn de Omloop van de Veenkoloniën. It wie de twadde wedstriid fan de klupkompetysje. De koers wurdt al fluch hurd makke en yn it earste oere falle al dik 20 renners út. En it peloton brekt dan yn stikken útien en in groep fan sa'n 20 man komt oan kop te riden. Mar úteinlik komt der toch in folslein peloton op de streek ôf en Cor van Leeuwen, wa kent him net, is krekt foar de ein ûntsnapt. Hy wit syn foarsprong fêst te hâlden en achter him wurdt de sprint dan wûn troch Bart Riepma. Yn de earste wedstriid fan de klupkompetysje, de Ronde fan Grins, waard hy noch sechsde en no dus in kreas poadiumplak foar de man fan de Harnzerrenners, Bart Riepma fan Oldeholtpea. Woansdei dan stiet hurdfytser Lieuwe Westra oan de start fan de trijedaagse fan De Panne. In wedstriid oer trije ritten en in slottiidrit oer hast 15 kilometer. Ferline jier einige Westra as twadde yn dy tiidrit en dit jier besiket hy it klassemint sels te winnen. Wy sochten Lieuwe Westra ôfrûne freed op. We treffe Lieuwe Westra freedtemoarn thús op 'e Tynje. Hy hat de fytsklean oan, want ek al is hy in pear dagen frij, der moat al alle dagen traind wurde. It hurdfytsseizoen is noch mar krekt in pear wiken úteinset, mar Lieuwe hat syn earste oerwinning al binnen. Ferline wike wie hy de sterkste yn de Frânske klassiker Loire Atlantique, in koers dy't yn Nederlân net sa bekend is en it iennige wat je dêroer fine kinne binne dizze wazige bylden op ynternet, mar it is wol in oerwinning dy't telt. En boppedat is de oerwinning fan Lieuwe sels de befêstiging dat hy yn foarm is. Dan kinst derop wachtsje natuerlik. Op in gegeven momint dan komt it der in kear út en saterdei wie it safier. Dus ja, dêr wie ik wol bliid mei. Ja. Ja, en dan seist ek fan as je mar ien wedstriid winne by de profs per jier, dan doar je gewoan goed. Ja, seker. It binne gjin amateurwedstriden mear, dus as ik elke jier ien win, dan dochst it hiel goed. Ja, dus wat dat oanbelanget bist eigentlik no klear? Eigentlik kin ik wol op fakânsje, ja. Lieuwe hat in drok programma. Woansdei begjint de trijedaagse fan De Panne en dêrnei rydt hy noch de Ronde fan Flaanderen. En ek op de dagen dat er frij hat, moat hy gewoan syn kilometers meitsje. Moat even sjen wêr't de wyn wei komt natuerlik, mar... Altyd wyn yn de rêch? Ja, altyd wyn yn de rêch. No ja, we sjogge it wol. Moat even in moai luske meitsje en ik sil wol Ljouwert, mar even sjen wat we dogge. Berltsum miskien even meipakke. Syn freondinne Adrienne, dy't trouwens ek amateurfytser is, sit yn de auto en Lieuwe fytst der dan achteroan. Deun op 'e bumper. En dan giet it hurd. Dik 80 kilometer yn it oere. En dan bin je dus samar yn Berltsum. Tafal of net, yn Berltsum komme we Lieuwe syn âld-kollega's tsjin. Nou, mag het even hier. Ja. Ja, goedemorgen. Hallo. Seis jier hat Lieuwe foar de kost oan it straten west, foardat hy him yn 2006 folslein op it fytsen talein hat. Earst by Krolstone, dêrnei by Vacansoleil. En der is yn dy ôfrûne jierren in soad feroare. Lieuwe is mear as 20 kilo ôffallen en as profesjoneel fytser lit hy him geregeld fan foaren sjen. Ik, eh, ja, ik, ik, ik vind het mooi als je de Safi op schop gaat. Ja, ja dat... Ja, toch? Tour de France zit er weer voor. Ja. Toch net? Ja. Hoop je dit hier uh, mei te dwaan. Ja. Dus uh, de kâns is der nou. Dus, uh, Doe je nog net rûn, Lieuwe? Uh, ja, der wurdt, der wurdt, der wurdt praat en de kâns dat ik meidoch is dit jier wol hiel grut. Dus we binne mei myn kontrakt beuzich en ja, dat, dat sjocht der al hiel goed út. Dus ik, ik, de kâns is hiel grut dat ik wer twa jier bytekenje. Dus as dat rûn is, sis mar allegear, dan, dan is it byna seker dat ik wol ryd. Ja, Fynst it goed by Vacansoleil? Ik sit hjir hiel goed. Ik ha it hjir nei myn sin. En, ik fyn in goede ploech en in goede ploech dy't by my heart. Dus ik hoech net fuort. Do bliuwst? Ja, ik, ik sa't no stiet, bliuw ik gewoan, ja. Even werom nei hoe't Lieuwe hjir yn Berltsum oankaam is. Mei 80 kilometer yn it oere sa ticht achter de auto oan, dat is freegje om bekeurings. Ja, het gaat heel hard, ja. Ja, sommige mensen, want mijn baas, zeg maar, die zei laatst ook tegen mij van... ja, heb je dan niet zoiets, want het is toch 80 kilometer per uur wat je dan fietst. Als je dan valt, dan gaat het ook goed mis. Dan denk ik van ja, dat is ook zo. ja. Net der folle oan tinke. Nee, dan gaat het helemaal mis. Hast wolris in kear oanholden? Uh, ja, ik, ik, ja, dat is noch net sa lang lyn. In pear dagen lyn hie ik ek in boete, dus no ja, dat heart der ek allegear by. Hè. Se hâlde dy yn de gaten, de Fryske polysje. Se hâlde my yn de gaten, ja. Dan wer werom nei it petear tusken Lieuwe en syn âld-kollega's. En al gau is it ûnderwerp, kin Lieuwe noch in bytsje strate? It echte it straten, dat ferlearst noait. Dat, dat kin je ien kear, ien kear. En itselde mei reedriden, dat, dat ferlearst noait wer, tink ik. En dat is fansels in útnûging om in pear stiennen te lizzen. Der wurdt fluch in overal regele. En dan docht bliken dat strate toch wol wat dreger is as je tinke. En dat begjint al by it oanlûken fan de overal. Oh, ik ga Ja, hast in ferkear oan. Ferkear oan. Het is toch wat langer lyn as tocht hier. Is Mar as de overal dan einliks oan is, kin Lieuwe los. Sjocht der goed út? Het ziet er goed uit, ja. ja. Niks mis mee. Ik is weer in tsjinst. Kwaliteit, absoluut. Wat binne no noch echt rondes wêrfan'tst seist fan, ja, dêr wol ik eigentlik my echt sels sjen litte? Dit seizoen. Ja, no ja, oare wike de Driedaagse De Panne is foar my hiel belangryk. En, en, en dan hope gewoan op nei de Tour. Hè. De Tour ook, ik hoop ik dêr in goede kondysje ha en dan probearje foar in ritsje te gean. Sa, no pak je mar wer út. Ja. Dan achter een roken we. Hè? Ja. Nou, je hebt maar een sigaretje, denk ik. Even even niet roken. Hè? En dat safier de sport op dizze moandei. Mear sport, takom tongersdei yn ús eigen Boppeslach Kafee. Wa wit oant dan, hoe dan ek noch in hiele gesellige jûn. Dag.